Halo guys, balik lagi channel gue Ramat Gaming. Oke, jadi di video kali ini gue akan kasih tahu kalian build Gusion tersakit guys ya, dan juga tutorialnya agar kalian jago banget nih main hero Gusionnya. Buat kalian user pemula hero Gusion, langsung aja guys ya, tonton video ini sampai selesai. Oke, Hero Gusion itu adalah hero assassin yang dia campuran antara assassin dan mage. Jadi kalian itu pakai itemnya yang mage guys ya. Dan hero Gusion ini memiliki burst damage yang sangat tinggi guys ya, jika kalian itu jago bermain hero ini guys. Jika kalian bisa bermain hero Gusion ini guys, ini sangat worth it banget buat kalian pakai di push rank guys ya. Untuk di meta-meta saat ini, si Gusion ini tuh sering dipakai untuk menjadi offlaner. Tetapi kalau gua sih lebih ke arah memakai hero Gusion sebagai hyper guys, karena gua itu lebih sering memakai hyper, hero-hero hyper guys ya. Jadi ya gua pakai Gusion ini sebagai hyper. Oke, tapi tenang, gue bakal kasih tahu kalian build Gusion offlaner juga guys ya. Oke, langsung aja kita next ke pasifnya Gusion guys ya. Oke, yang pertama kalian tahu adalah pasifnya Gusion guys ya. Jadi pasifnya Gusion ini setiap kali Gusion mengeluarkan skill, rune akan ditambahkan ke dagger. Setelah 3 stack, basic attack berikutnya akan memberikan damage tambahan yang setara dengan 15% dari target HP yang hilang, dan akan memulihkan HP Gusion yang setara dengan 80% dari damage yang diberikan oleh si Gusion ini guys. Rune pasifnya Gusion ini tuh yang ini guys ya. Jadi ketika belum full ya kan, stacknya akan seperti ini bacanya anda. Dan ketika sudah full akan seperti ini guys. Nah ketika pasif Gusion itu aktif akan berubah seperti ini tampilannya guys ya. Jadi ada bacanya, basic attack selanjutnya akan memberikan tambahan damage dan juga memulihkan darahnya si Gusion yang setara dengan 80% dari damage yang diberikan oleh Gusion guys ya. Contohnya seperti ini guys. Oke, langsung aja kita next ke skill 2 nya guys ya. Jadi untuk skill 2 nya itu memiliki pasif ketika musuh ini terkena skill 2 nya itu akan menyebabkan efek slow terhadap lawan selama 2 detik guys ya. Setiap dagger skill 2 nya Gusion itu akan memberikan damage sebesar 110 plus 50% total dari magic power si Gusion ini guys ya. Dan ketika ditarik kembali itu hanya memberikan damage sebesar 65 plus 40% total magic power guys ya. Kalau ultinya Gusion itu kayak dilompat ke depan gitu kan. Nah, ketika dia itu lompat atau ulti, itu akan merefresh cooldown dari skill 1 dan skill 2-nya guys ya. Nah, untuk tips dari gua, ketika kalian itu pakai ultinya, kalian itu kudu gunakan ultinya itu sebaik-baik mungkin guys ya, karena ultinya ini sangat-sangat berguna banget boy buat si Gusion ini boy. Soalnya kalau misalkan kalian miss pakai ultinya, yang ada tuh malah kalian boy yang mati sama musuhnya boy. Yang ada bencana, cok. Pokoknya ya apa ya, seefektif mungkin lah kalian pakai ultinya boy. Jangan asal ulti, kudu ada tujuannya boy. Nah tips dari gue lagi, kalian itu kudu kenain semua daggernya guys ya dari deket, jangan dari jauh guys. Karena kalau misalkan dari jauh damage-nya itu kurang maksimal guys. Dan kalian bisa lihat perbedaan damage ketika gue lempar dagger dari jauh dan dekat guys. Damage-nya itu lebih sakit yang deket guys ya daripada yang jauh. Tetapi ya sesuaikan dengan sikon kalian aja guys ya, karena kan Gusion ini bisa menarik kembali daggernya guys. Oke, segitu aja penjelasan dari gua tentang pasif dan skill-skillnya. Oke, langsung aja guys ya, kita next ke emblem dan build-nya. Let's go. Oke, untuk emblem Gusion tuh di sini gue memakai emblem mage guys ya, dan lebih tepatnya tuh gue milih yang gambar duit itu guys ya, mage diskon, agar ketika kalian itu membeli item mendapatkan diskon 10% anjay. Oke, untuk talent-talentnya kalian bisa ikutin seperti gue ini guys ya, dan langsung aja nih guys kita masuk ke buildnya. Oke, untuk buildnya di situ tuh udah gue sediain 3 macam build guys ya. Yang pertama build Gusion tersakit, yang kedua defense break, dan yang ketiga Gusion offlaner. Dan kalian juga bisa merubah-rubahnya sesuai keadaan kondisi lawan kalian guys ya.
Oke, langsung aja guys ya, kita next ke gameplaynya. Let's go. They said, don't fall. Don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run. Don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done. You won't. Life first.
off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is us made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Getting down and I'ma get it right. Get on sight like and I'ma get it right. Get on sight like pin down and I'ma get it right. Get on sight like never really know when you're gonna go. Why you gotta put another foot in front of yours? Bearing them toes, carry them close. I was never one to care about my mentos. I was like froze, now I'm on fire. Give me that smoke, but I can't get high. We do the most, here to inspire. Doing what I'm supposed, but I can't get tired. Run for your life, every night. See in the dark, blind by the light. I got the spark, I got the pipes. All of my arts coming to life. Had to face my fears while I chase my peers. Then I found my spot. About time that I found myself. I've been out here walking that walk. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight like first off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, slave for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight like and I'ma get it right. Dead on sight like pin down and I'ma get it right. Dead on sight like